Solo hay que esperar a que cargue. Por cierto, ese es Punky Fossi 5. ¿Se recomienda? Ah, que sí. Eres muy miedoso. Te vayas del video. Se recomienda que si eres muy miedoso, vayas a ver otro de mis videos que están entretenidos, creo. Ahora sí, empecemos. Bueno, ya casi. XD. Había visto un video de todos los personajes de la fase 5 juntos. Para que no se aburra. Ahí dice advertencia. Si eres sensible... no, es... Si tú eres sensible, tienes que abandonar. Porque es cruel. Contiene sangre o otras elementos crueles. Si esto pasa, por favor, abandónalo. Para mejor experiencia ocupa el modo oscuro. Ahora sí. ¡Qué épico! Aquí está Black. ¡Oh, qué épico! Sí, está muy fuerte. A ver, esto es Clucker, ¿no? Clucker. Ahora sí, Clucker. ¡No! ¡Se puso ahí! Clucker. Bueno, quitémoslo. Ahora, uno de mis... ¡No! ¡Tú no, Grey! Uno de mis personajes favoritos de Punky normal. Fondo. ¿En serio? Por lo menos no es como Wakegits. Ya ponte binaria. Oh no. Ok. Grey. Oh, lo que le pasó a Grey. No, quitémoslo. Por cierto, va un poco lag. Si va un poco lag es que mi internet va lento. No es el suyo. Eso es lo que hace Bros. Ok. Este es Carnol. Tiene un ritmo rápido, pero por el lag se hace lento. Las animaciones. No, tú no me gustas. A ver. Como que no me gustó Arnold. Ahora vamos con Wakegits. Así más que un sonido, milagro.
más sonido seguido. Ya quiero poner a Sky. ¿Qué le pasó a Sky? ¡Se pixelea! Hola. Señor Sol. Durpul. El buen Durpul. Bueno, el mal Durpul porque tapa a medio escenario. No. Probablemente no vayas a estar en mi enemigo. Ahora, señor Árbol. ¿Eres tú? Sí, parece que sí. Bien talado. No. Eso hubiera sido una buena. No, tú no, Vineria. Ya te pareces a Grey. Simon. No sé. Quiero poner a Tuner. Quiero poner a la Tuna. Hola. ¿Tuna? Casi no se escucha el sonido de Tuner. Ahora vayamos con mi personaje favorito de todos, Sprunky, que no se quiere poner. Mr. Fun Computer. ¿Qué le haces ese sonido? No, esto no me gusta. No me gusta tu sonido de la fase 5. Mr. Fun Computer. Dudo que vayas a combinar con Wenda. Me está dando miedo la fase 5, pero no porque por los aspectos de los Sprunkies. Es por los sonidos. De cómo hacer que combinen. A ver, vamos a hacer que combinen. Esto sí no va a combinar. O sea, no es por Wenda. Es por Mr. Fun Computer. A ver, Mr. Fun Computer, no tengas miedo. ¡No, tiene sonido! Miedoso. Mr. Fun Computer igual. No, Mr. Fun Computer solamente. Porque es un mal sonido. Ahora vamos con mi amigo Yevin. Pero vamos a terminar el video con el sombrero.
fue todo por hoy. Hasta luego.